Hamjambo wandugu wasikilizaji wapenzi wenye kipindi ya Nadia Talk Show. Hey. Leo kwenye Nadia Talk Show muko na ni wenu Nadia Bonfort. Leo tunakuya kusema. Leo kweli mimi nakuya kusema. Kama mimi nakuya kuikala hapa leo mimi nakuya kusema. Jo vitu vingine ifo visemewake. Ka c'est trop ifo bikuye kusemewa. Ka c'est trop c'est mauvais. Jo leo mimi nakuya kusema. Leo mimi nakuya kwanza kusema. Makanisa tunakuwaka nayo mkongo. Importance yayo inakuwaka ya nini? Jua nini tuko na makanisa mkongo me inchi yetu iko parmi mainchi mwenye iko modi kushinda mabinchi yote ya mdunia. Pourquoi? Jua fasi kwa piko lumière après c'est quoi obscurité. Mais si tuko tunasema tuko na lumière, jua tuko onesha kebiko banaomba, mais tuko tunaishi mu obscurité. Pourquoi? Njoo mimi nakuya semea. Na sasa yenda kusemea, mimi nakuya kusema leo, mimi nakuya kusemea ndashimamia sana kubale baswa dizabe banajitaka batumishi ba Mungu. Haiko tu kuba pasteur ndio tunaitaka batumishi ba Mungu. Piko nani ba evangeliste, piko bale baimbaji, piko kama ndio ba pasteur, ba bishop, majina yote banajipanga kapangaka. Njoo mimi nakuya kusemea leo. Leo mimi nakuya kusema, kwa mimi nakuya kusema, mimi nakuya kushimama, mimi nakuya kusema en faveur ya Mungu. Leo niko nakuya kusemea Mungu. Juu mimi nishasikia Mungu, mimi nasikilia kama Mungu huruma. Unaangalia kasa moya, ni kwa sababu hata piko mwenye na mtu mwingine anavifanyaka. Sama unekalaka kwanza unaangalia, unajimagine ke Mungu iko mbele yako, unamwangalia. Sama mimi naangalia katu nasema Mungu iko pale, kwa kwanza niongee naye. Lakini baba, vitu gani unaonaka kweli? Ona kisi nchi ya Kongo kisi ishakuwa matope. Ya peke ataniangalia nasema mtoto wangu wange. Mie ile nchi nilipapatiaka kila kitu, mesiweka nilifanyaka nini mwa ile nchi. Mulishaka nitesa, mwishaka nitesa, nishaka nguteseka mwa ile nchi. Tandisike nilipapatiaka kila kitu kupita hata manchi zingine. Sasa mimi nazaka angalia basi nikipatiaka ingine manchi, meju niko Mungu sosi regrete tu, mais sikuipanaka en vain. Mais na regretaka. Na mimi nawaambia nikamwambia Mungu we, don't worry papa. Don't worry. Ndakusemea baba. Jona video sasa mimi nakuya kusemea Mungu. Haki Bakongole tulifaka nini mdunia? Kama biko makanisa, manombo ya makanisa zenye zinayala kushinda manombo yote ya makanisa ya dunia, Mukongo tuko nazo. Jumu kila nchi yenye Kongola napiga kama mugulu. Ile wanasemaka asema ataposede ile tere nyamingi yamo. Kongola ne posedaka na makanisa. Fasi yote ukikutana Bakongole 10, mobile 10, 5 ni mapasteri. Ukikutana na huku na Bakongole 20, maana utakutana 15 ni batumishi ya Mungu. Muko amo baimbaji, muko amo ba evangeliste, muko amo ba bishop, muko amo njoki si shaka ko. Na ba chrétien kwanza ile 20 yote kwanza utakutana ni ba chrétien, me kila mtu iko na kazi yake mkanisa, ba diacre, ba mama mukambi, banani mbale ba 20 bote benye utakutana kwa ulikutana nabo wapi? Bote wewe utatoka mo mpagani. Ne fasi yote kwe Kongola na tia mugulu akwaje kila maisha malonga ile yetu mko mnaona kisi Kongo kwenda lia kule na jogi si hata huko Bulaya ukienda tu mu communauté congolaise ni malere. Tulifanyaka nini? Mungu alitupatia kila kitu kenye kweli kila mtu anamvia, kata ba Amerika banamvia kama sasa ile inchi. Ukisikia mapasteri Amerika biko bana prêcher juu ya Kongo, wewe peko naangalia yako nasema yes, mesi benye nayo sasa benye nayo wewe peko naanza jisikia ya wengine washaka hata jichukia hata kukwa ba Kongole. Twende sasa tuseme, tuingilie sasa pourquoi ile malere nengia Mkongo. Pourquoi ile malere? Okay. Mimi ndaanzia kwanza from the beginning kumwanzo. Jo kila kitu kitakuwa na mwanzo. Ndaanzia yangu wakati ya generation yetu. Tukamata wakati sisi tuko tunakomala. Ba mingi hapa banayua. Sasa sisi tulikuwa tunakomala.
Ulikuwa unaona samwa bunge inaisha munyumba, makale inaisha munyumba, bafute naisha, matungulu, chumvi. Batakwambia tu kimbia kwa mama fulani pale ni voisin, wendo mwambia tupatie bunga, sasa tutauza tutamrudishia. Bengine samwa balikuwa banaenda unatoka hapo nenda kula kwa voisin. Mnakula na mnakuye nu mnaikala c'est normal. Kama piko fete kwa voisin mnaenda mnaenjoy mnakula na mnakuye c'est normal. Wakati ya mavakanse tulikuwa tunafunga mabitu, unaona tunaenda kukuba muyomba na mtatoka kuma muyomba mnakuwa mnafurahi, muyomba tabafungia kama ni kuku, muyomba anabafungia makaye juu mnaenda kwake kuvakanse, mnarudia kunyumba na raha inaendelea. Utakuta mebalienda kuba shangazi hao alibakamata bien, na utakuta na meme education mama yako atakupa na chuke shangazi atakupa, shangazi yako atakupika atakutukana, haikukwake na sone mubaya ile wakati. Bitu biko binaendaka tu barabara. Baki batu beko banendaka tu ma village kuvisite batate yabo na banarudia biko hapo bien. Ile wakati tukisema beko banaishi harmoni moya, hapo kwa kata vitu mwa vya kuwaziana mubaya, o mtu alikufa mkate au ni mulozi, o tate alikuwa kala kunyumba mtoto alikufa tate anakuwa mulozi, wala sema o bakazana wanaanza ita nani? Mamu kwa hapo balozi bile beta bikukuaka. Bila utabikuwa tulikuwa tunaishi yetu bien mauraha. Maki kama piko fete mnaenda mnapiga ndombolo. Ba mama walikuwa piga kama ndombolo banapiga. Amuta sikia sema ndombolo ni zambi. Na watoto walikuwa wanaishi yake bien. Hata muna franga memuko na raha. Bila sasa bikuaka kushitopea hapi. Na ile kwanza turudie kwanza kwa vitu tunasema ile wakati nchi ilikuwa kama upe. Hatakuwa tunasikia mauaji. Hatakuwa tunasikia bamwizi, hatakuwa tunasikia sema mavita. Ile wakati yote nchi ilikuwa bien. Kila mtu alikuwa anafurahi na yenye iko nayo. Sasa tukaenda sasa. Wakati makanisa sasa iliingia. Na tunaona kapa mavideo ya Mobutu inapasaka nyali semaka wa watu. Hata mnasaka sema profete ni wanatokaka kwa Mungu, Mobutu aliprofetizaka. Muitike mkatale ilikuwa ka profesi. Senye kanisa iliingiaka. Sema mtesa kunisikia mbaya. Misi katala se kanisa ni kitu kibaya. Kanisa iko kitu kibaya. Mebale batu benye bali biko bana dirige kanisa, biko bana dirige mufaso ya mubaya, na ile sasa kudirige yako na njoo inaribisha inchi, ina affecte inchi. Misi yuwe kisi vraiment batu mutesa kuwa muko munaishi. Si tu bale ba pasteur, batu mwa bachafu sana. Tusemake bale bachafu sana. Maki misi yuwe kama kwenye Mungu anakuwaka. Sama unasikiliaka na Mungu huruma. Mujiti kwanza kufasi ya Mungu ni venye Mungu alibaumbaka na kupatia pumuzi yake na kupatia sauti yake. Unasikiliaka na Mungu huruma kweli unasema, "Aba watu wetokiaka wapi? Mungu iko wapi?" Mejuni baba iko misericordia. Juu baba wote hataki si bakanisa banakuweka kutudanganya huko wanatokea sema, "Ukifanya hivi Mungu atafanya hivi." Mungu akwake na roho mbaya. Juu baba mwenye alikuzalaka ye peke. Hawezi kukupinira kisi banatuoneshaka sema Mungu atafanya manipulation. Mungu hawezi kukupinira. Tu baba njoo mwenye Mungu ni baba yako. Na njoo maliumba baba yako anampatia lego ya kibaba. Sasa ye Mungu supreme mwenye kona ile maro. Aliumbaka baba ngapi? Sasa ye peke. Iko na ile lego ya kibaba apinira yake mtu. Njoo kama Mungu anapinira kama mtu kama tunake hao bapastera ba Kongole tena. Maana bale kama bechaka kwa maivu. Bata baonesha tu mabitu tu ya mubaya kubaogopesha. Juu tu mubaki yake tu pale yeye iko na furahi, iko na enjoy. Ile mabaya yenu enye muko munafanya. Ile mabaya. Wote kwa kule kumazabao unahubiri. Sasa unahubiri, watu wanakupigia mikono, watu wanakuamini, unakamata kweli una kanisa, unaitia mu mikono yako kuzania ni property yako, maana ishakuwa sa propriete privé yako. Unakamata kanisa na kwa propriete. Maana kenye utasema njoo kenye utalanse na watu wanavikamata banaitika. Oh, la foi vient de ce qu'on attend. Ndio, kama mtu anasikia buwelewe atakuwa kiwelewe. Gisi tushaka na ba Kongole bote tushaka kwa juu pasteur alisema bote wanaenda watu tushaka kwa biwelewele.
Ukiona ba Kongole ba mingi na ukiangalia ba chrétien wengine mainchi na ukiangalia ba chrétien ba Kongole bashaka kwa biwewe. Bashaka nza mimi pasteur sana kushinda na neno la Mungu. Na neno la Mungu iko simple. Ni mnazania Mungu aletaka 10 commandements pour rien. Mungu akuletaka 10 commandements pour rien. Ndio ukifuata tu 10 commandements, hauna besoin ya majene. Ile majene ni ya ba pasteur bana ba manipuler. Si kwa pa Kristo mimi kwa sema vya kweli. Mukamate tu ikala chini, uwaze tu 10 commandements. 10 commandements inakukataza kusema bongo, inakukataza kuiba, inakataza unafiki, inakukataza mabitu yote ya mbaya, na ile mabitu mbaya ndio inakusaidia uishi mutuni. Tukamate example ya bazungu. Muzungu endake kukanisa, muzungu achuwake na maje. Muzungu analalaka yake kwanza weekend kwa muzungu ni sasa Mungu alimshukia muzungu na enjoy weekend yake anaenda mumabara anakula na nini anakuja na lala. Me muzungu hautaona muzungu alikuiba. Hautaona muzungu alikusema. Hautaona muzungu anaenda fanya busharati kule nje. Hautaona muzungu anasema bongo. Kwanza bongo kwabo ni tabu. Muzungu yeye 10 commandements kwa muzungu njo culture ya muzungu. Na njuma naona Mungu akubariki yake seju uliomba, ulipiga magoti, Mungu anakubariki yake kama ulifuata tu ile 10 commandements yake. Ndio Mungu tu analomba. Na Mungu alomba yake aseme bia mingi, unabarikiwa tu churo yako iko pepele. Hauna nini? Kila mtu kwa na erere jua tuko Mungu. Kila mtu iko vraiment iko na dura kukua na erere jua tukwake ba Mungu tu njo mwenye ko na dura asiko wake na erere juu ni Mungu. Metuko na merere yetu na una kwako na prendre ko erere yako na unaendelea maisha. Me usikoseye batu. Tukutia sasa mba pasteri wetu. Mama, tukiona sasa mba pasteri weshaka kwa chungu bita. Buchungu maki unasikia amere njo pasteri wa Kongole. Pasteri wa Kongole anakamata avantage maki ya neno la Mungu anaivala. Mungu ni bambie ba Kongole benye abiko sana mwa hivi ya mabakanisa kanisa. Mufungule mecho. Shetani haiko tena anatumikisha balozi. Balozi basi atusikiake tena balozi. Kwanza njoo tuko kumabulai. Mimi sisikiake tena vitu ya balozi. Hata sasa naongeaka watu wa Afrika. Sisikiake yangu ma historia ya balozi tena. Au sikiake tena historia ya bafumu. Unajua kuna tena mtu atakwambia sema uende kwa mfumu, alikuwake maisha ishaka kwake automatic. Shetani masiku anaanza kile pere mu makanisa. Maana shetani anakuwaka ishaka kwake shefu wa mkanisa. Juu kwanza pastor kule mbele yeye kwanza ni devil. Maana yeye ni shetani 100%. Sikatale kuko ba pastor mimi ni bangapi? Juu tungekuwa na pastor ba kweli ba mingi kama tuko mu matope leo. Kongo ilishafunikiwa na damu juu ya vitu vibaya vya pastor. Tuendelee sasa. Shetani sana ingia mkanisa na angalia nasema huu ni wangu. Na kama tunaongea na shetani kama shaka uliza shetani, mwele kanisa uko na kabatu ngapia usiogope ile kanisa ile ni yangu ile. Unaona wiko basekanzi. Karaseke yote ni yangu. Acha. Shetani manake unakutanaka bale watu wiko kwa kupreshe neno la Mungu ndio mwenye alishaka kwa make envoyé de diable. Atakukuia kwanza na maneno ya Mungu gisi basemaka le quoi? Kama le diable vient pour égorger, détruire et voler, ndio kisi balishakuwa. Biko wanafanya makazi ya shetani sans le savoir, mais ukibangalilia sasa kukumbali, unasema se huyu ni envoyé ya diable 100%. Na banakuwa na masemo yao ya kusema juu ya kuattracte watu pembeni yao. Anakukuia kwanza maneno ya Mungu anakuambia unamheshimia yeye baba mtumishi nini jua pale baba nendaka kwa Mungu mimi sio kukukaka kuna watu bavili mimi naangukaka na mtu akosa kama nilikuheshimia ile heshima njoo itaweza niangusha maana sasa nilikuia na maneno ya Mungu direct mimi nakuona huko isko juu kama unakuia na maneno ya Mungu hautakuia mbaya sasa anakuia na kupresha kisha siku kidogo na dada my foot. Unaona dada inakuwa sasa kuneno ya Mungu inageuka vitu vingine. Na alianza na neno la Mungu. Akishamaliza kule
anaanza sasa kuonesha sasa kibule mshetani wake kile sasa kidevo yake sasa ndio anatoa. Na ile biko banaenda kupratike hayo muma famille, biko banaenda kupratike hayo kwa watoto ya watu, biko banaenda kupratike hayo mukanisa, biko banaenda kupratike fasi yote make unakutana ni anavala ngozi ya kondolo mendani. Make ni amer, make kama unasikia make dragon ndio iko ndani. Unaangalia yako unasema ni kweli. Unasema ningekuwa hata Mungu kama hawa watu nafaka tu pia. Kila mtu watu wanaanza kumuyua huu ni fulani. Huu ni fulani. Pastor atapenda akuye kwako anze kukontrole mwako. Na anayua iko na target yake mwako mule. Sasa atakuwa na control alishapenda yake bibi yako. Mesata jileta pala anajifaa mtu mzuri anze kujikontrole kisha kontrole bwana. Kila mtu mwana kontrole mtu na yake alishakamata pouvoir ya fasi. Mtu akipata pouvoir tu ya nyumba yako, uye deja possession yake naingia na tesa kujue watu wote na watoto wote na wajue. Ile vitu webuko munafanya ile, njo Kongo kwe nalia. Muteza sema leo, hata Kagame leo haiko anatoka banavote mwingine, leo watu wote banatoka banavote. Ba president banabashanje kila siku. Bana bazungu banasema sasa tunaacha leo Kongo. Aussi longtemps. Mungali mnacheza na jina la Mungu mu Kongo. Atutendaka nili pa. Kongo iko sous la malédiction. Na ile malédiction ni juu ya makanisa ya bongo yenye likuyaka ba pastere ba bongo. Munataka tu via facile juu mpendake kutumika, mpendake kutafutisha, munataka tu via facile juu mwanze kula nyuma ya watu. Ama banataba ba evangeliste chujo be banakoka na mafavela kuingia manyumba ya watu. Utakutana anakutana ke ba femme sele ba nani ba watu. Atenda netilize ba femme sele atakamata taba 10 anabatia pale make inakuwa saka clan kake. Bale ba femme sele 10 bote na bamingi bapendake kuoa atapenda tu abake célibataire juu anze kuba contrôler. Juu akikia kwako anakuambia ndakuoa ulishaweke huyu atanioa unaanza jikanta bibi wa mnyumba. Ndakuoa. Akisha bakamata saki sini pale. Huyu njoo atakuwa analitaka chakula. Mwana muletea bibakuli pale anakula. Huyu mwingine njoo atakuwa analipa franga ya essence ya voiture. Huyu mwingine njoo atakuwa analipa assurance ya voiture. Huyu mwingine yetu anakuwaka pale. Sasa hizi wale wanafanya makomersi ya kuuza manguo, atenda Afrika analeta manguo na ushisha, anayade shake fiancé yangu iko pale yeye papa evangeliste, papa pasteur kamata. Anamupati. Na mko mnaangalia ku Facebook. Bale ba pasteur baba banaita ba soi-disant ba pasteur. Sasa kwa na prêcher, mko mnaenda tu ku commenter. Pale kwa commenter tuna banabuke ndio bana commentaka. Kwele manini, kwele manini, mafasi yake, kwele kama litia video kaitia nini, banamuke tu ndio wakumataka. Bale pote make biko kuchini yake bale. Ye papa pastor biko tu banangwa mariage, atakuwa huku nafasi ya mzungu kwa nakuyaka kuitilize mama ni Facebook. Facebook niwapatie tu example moya. Jana mtu mwana nilomba request ya Facebook. Anilomba request. Mimi naona jina yake anaandika kapa profete fulani hivi. Amina sasa wengine wako hapa esco. Mimi naenda mu profile yake naona anaandika vya Mungu. Amina sasa ni mtu wa Mungu. Mimi namkamata tu bantu kukusanya alikuwa na chunga tu maana kukusanya alikuwa na ngo yaka tu ku telefone pale maana akisikia tu balikitika tu ile request yake directement. Maana ikupita hata sekunde nisho na nini? Bonjour la belle. Na sasa yeye alisema iko pasteur. Nikangoe asubuhi nikamtumia message. Unasema poko unajiita mtumishi wa Mungu na unatuma message ya kuattracter mtu. Niko na apprécier la belle créature de Dieu. Unasiangalia hapa. Njoo kisi wanakuyaka. Na kama uya ingia kama ile mama nini? Kama uya yuwaka ile azera una akili ile manini kisi wanakuyaka na ile anajileta sasa mtu mzuri unaanguka na wewe alikutapa. Mimi namwambia kwa ya kwanza na mara mwisho tena kuletaka ma historia yako nikambloke nikasema una pumbafu. Anzana niko pumbafu. Unataka niletee ile malediction yako. Naona kama ngapi achakaenda kuambia babeli creative pale kwa ile Facebook. Ni ba mingi.
Abalipake tena ma dating site. Kule kuma dating site batabayua. Bashaka kwako hizi we Facebook anakuwa anatanganya pale anarukia tena kwa mwingine. Sasa mbele tu rafiki yako alishakipata, alisharuka. Kwenye anakuaka kule utakutana na wengine wapendaka ile makazi ya bulidere. Pastere tu mingi wapendaka ile makazi ya bulidere. Ukishona tu mtu ashapenda ile kazi ya bulidere, uye deja shavala deja demandane. Iko anakuwa kudetruire, iko anakuwa kuconstruire. Njo vile tuko tunaingilia ba pasteur tena semaine prochaine ndaingilia muache kuharibisha inchi. Mabaya yenu inaleta malediction muinchi, inchi inafungana, inchi haifunguke. Inchi haifunguke. Tutasema Kagame kesho ataenda na Kongo itabakiliaka tu vile combien d'années leo. Mutasema ba president leo banaanza tukana hata na pasi na Felix Tshisekedi leo banaanza kumutukana, atakuwa pale anafungiwa. Mungu roho yake ifurahie gisi ni ba pastera mkongo ba Kristo mkongo muko munaku na choma na mushakosa na raha. Hakuna mkristo wa kwanza mudunia sa mkristo wa Kongo kwake na raha. Mkristo wa Kongo tamkutana tu ni uzuni tu, unakutana bale ba mama ba Kongo. Mimi nataka kumakilio hapa Jumbo tu kwa makanisa. Ukienda makilio unakutana na mama ba Kongo masubi shaka kunjama. Aba kweke tena na raha. Utakutana mama ataweza kupata na 40 ameshafanya mzee jua majene, jua manini na maroho mbaya. Kwenda nasema sasa atatoka mwele shena naenda sema. Na sasa mweko mjene tena nasema. Matabia mchafu muache, muko mnaua Kongo. Kongo inalia. Juu yenu Kongo inalia, tuko na biote hatuna chance, watu wanakufa, watu wanini. Juu mshamodire Kongo. Avani mukuye Kongo ilikuwa bien. Muache mabaya. Mungu iko na bapinire. Muache mabaya. Mimi neshia pale na wapenda sana. Takia tuna semaine prochaine. Muendelee basi na kusubscribe, mwende kujiabone ku YouTube yetu ku channel yetu ya Nadia Bonfort TV. Mutufate ku Instagram tuko mujina Nadia Talk Show. Mutufate na mujiabone tena ku Facebook page yetu tuko mujina Nadia Talk Show. Na wapenda sana tena sana. Na sipendi tena kuwaacha. Merci sana. Je vous aime beaucoup. Bye.